Provinsi Gorontalo. Owa telah menjadi bintang, Owa telah menjadi sang juara dan telah mengangkat Provinsi Gorontalo dan tujuh sampai di kancah nasional. Maju, maju. Maju. Ya, sekali lagi ucapan banyak terima kasih kami sampaikan kepada Bapak Ibu warga masyarakat Provinsi Gorontalo yang telah memberikan partisipasi dukungan atas mobil itu atas kemana. Kenapa ini mesti terjadi? Kenapa? Kenapa? Sudah bisa cari perempuan yang lain. Tapi aku sudah terlalu berdua ini. Tidak, ya adikku. Terima kasih. Kami sampaikan kepada Bapak Ibu yang berdasarkan Provinsi Gorontalo atas dukungan dan partisipasi untuk mendukung Awan Kualenya.
di mobil sedan warna putih. Jangan sampai ke jalan, Bu. Jangan sampai ke jalan. Nanti ada kendaraan yang mau lewat. Iya. Ucapan terima kasih sekali lagi kepada kita semua. Masyarakat Provinsi Gorontalo. Atas dukungan Bapak Ibu. Orang bukan siapa-siapa. Atas dukungan Bapak Ibu. Orang bukan siapa-siapa. Atas partisipasi Bapak Ibu masyarakat Provinsi Gorontalo. Orang telah menjadi bintang. Orang telah menjadi sang artis Indonesia. Yang telah sama-sama kita tahu persis. Telah menjadi sang leader, sang juara di A6 Indonesia. Tentunya ucapan terima kasih sekali lagi kepada seluruh rakyat Provinsi Gorontalo atas dukungan kita semua. Wan Gualemo menjadi bintang, menjadi sang juara. Saat ini Wan berada di mobil sedan warna putih yang telah sama-sama melambaikan tangannya untuk kita semua masyarakat Provinsi Gorontalo. Tentunya tidak lepas dari dukungan Bapak Ibu. Berkat Bapak Ibu masyarakat Provinsi Gorontalo, Wan telah menjadi bintang. Wan berada di mobil sedan warna putih. Wan berada di mobil sedan warna putih. Wan berada di mobil sedan warna putih yang saat ini memegang piala Provinsi Gorontalo. Ya, luar biasa. Wan Putra Gorontalo berasal dari Desa Pengkanu Barat, berasal dari Kecamatan Cilamusa, berasal dari Kabupaten Gualemo, berasal dari Provinsi Gorontalo. Tentunya semua berkat Bapak Ibu masyarakat Provinsi Gorontalo. Terima kasih lewat dukungan kita semua, rakyat Provinsi Gorontalo, lewat SMS, Oan telah menjadi sang juara.